Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Leo Seira. Dalam kesempatan kali ini saya akan membahas tentang teori ekuipartisi. Namun sebelum itu saya akan bahas dulu tentang prinsip-prinsip dari teori ekuipartisi. Prinsip ekuipartisi menganggap bahwa gas yang berada di ruang tertutup merupakan kumpulan dari partikel gas yang mempunyai tekanan, energi, dan kecepatan yang sama. Teori atau teorema ekuipartisi adalah sebuah rumusan umum yang merealisasikan temperatur suatu sistem dengan energi rata-rata. Teorema ini juga dikenal dengan sebutan hukum ekuipartisi, ekuipartisi energi, ataupun hanya ekuipartisi. Kata ekuipartisi berarti terbagi secara merata. Kata ini diturunkan dari bahasa Latin aequus yang artinya setara atau sama rata, dan partitionem yang artinya pembagian atau porsi. Dan apa sih penerapan teorema ekuipartisi dalam kehidupan sehari-hari? Saya tidak yakin apakah yang saya berikan contoh ini benar atau salah. Menurut saya, salah satu dari penerapan teori ekuipartisi dalam kehidupan sehari-hari adalah gelombang udara. Ukuran gelombang udara di dalam air berubah seiring dengan berubahnya kedalaman gelombang tersebut di dalam air. Jika seorang penyelam scuba melepaskan gelombang udara di kedalaman air, tekanan air di dalam kedalaman tersebut menentukan besarnya volume gelembung. Saat gelombang udara tersebut naik ke permukaan, tekanan air menurun, sehingga volume gelembung udara pun membesar. Sumber ini berasal dari Contemporary College Physics 1993. Selain tentang teorema ekuipartisi, saya juga membahas tentang udara dengan pertanyaan, mengapa balon udara dapat bergerak ke atas? Sebenarnya pertanyaan tersebut belum sepenuhnya benar. Lebih tepatnya pertanyaan adalah, mengapa balon udara dapat bergerak ke atas dan dapat turun sesuai kehendak dari sang pengemudi atau orang yang menggerakkannya. Balon udara terangkat karena terdapat udara yang lebih panas di dalam envelop. Udara panas lebih ringan dibandingkan udara dingin karena massa udara pada unitnya lebih sedikit. Ketika udara di dalam envelop mulai mendingin, balon udara pun dapat turun. Jadi kesimpulannya, jika udara di dalam envelop memanas atau udara di envelop itu adalah udara panas, maka balon udara akan naik ke atas. Sedangkan kalau udara di dalam envelop ada udara dingin, atau lebih bisa dikatakan udara di dalam envelop mulai mendingin, balon udara tersebut akan turun. Dan yang harus kita ketahui adalah tentang envelop ini. Envelop merupakan kantong yang terbuat dari bahan nilon berbentuk balon tempat udara dipanaskan. Karena nilon tidak tahan api, maka bagian bawah envelop dilapisi dengan bahan api atau skit. Dan yang harus kita ketahui, gas yang terdapat di dalam envelop ini adalah gas hidrogen yang berfungsi untuk mengangkat balon udara dari landasannya. Tentu saja karena teori ekuipartisi ini tidak luput dari kekuasaan Tuhan kita yang maha kuasa, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan gas-gas seperti gas hidrogen untuk kemajuan kehidupan manusia di muka bumi ini, untuk kelangsungan hidup manusia di. Sebenarnya contoh dari teori ekuipartisi tentang udara panas udara dingin ini banyak juga penerapannya dalam kehidupan sehari-hari manusia. Namun karena kekurangannya informasi yang saya dapatkan, hanya ini yang dapat saya sampaikan. Jadi sekian dari video saya. Mohon maaf kalau banyak kesalahan. Saya tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.